Maiki ba cook kuri ase. Fasting khotom hoise na? Fasting aji 3 days la khotom hoise. Date 1, 2, 3 aro. Moi to? Alop alop bi loise moi to. Eta piyaj khan kati kena jai ase de. To onion khan chicken banai dibo bona na. Chicken. Chicken. Indian style na? Indian style. Moi to Lotha style banabi na koi asile. Indian style. Lotha style na? Lotha ase, Lotha ase, tai khilabi, bacha khan. Hoile bi mitha lage to. Acha lage. Nalagibo to. Indian style te spices bishi hoi na, masala khan para aro kesari khan, dusra khan bishi olai to. Etu Facebook te, etu Negro ekta mota para koi thake na, Indian spice tu ki ase koi kena koa la to. American aro Indian spice, spice la to. Aru losun bi kuribo na? Thik hai. Chalo, kuri thakibo. Moi etia murgi khan anibo, murgi khan ana pichete moi chubo. Sai thakibi de. Hey, nataka dan de, sabji nataka de, enaka aji aro fasting khotom hola na bhai. Etu mara bola ase de. Hey, etu ase de. Etu banai kena khela bola ase. Chalo, pani etia gorom kura ase, etu kura bola. Thik ase. Organic shim mota para halia etu salad banai na khabole ase de. Eman bishi olaise, char bar na panch bar ase etia. Eman bhal para thakise. Aro yate ahibi moi fish man bi dikhai dibo. Eman Lotha para toh khorot te koi. Aro Nagamese para nakine English te toh fish man bishi khushi pai etu moi. Moi yate halisile eman bhal bhal healthy wala ase. Raja mecha toh ki hoise, pani bishi gira ase na ki? Raja mecha toh sob biya hoina ase. Thuribo nothuribo najane. Eman mon dukh. Nohoile every year raja mecha thuri na thik pra. Moi eman nakhai. Jal bacha khan chutney banai na khai thakile. Eneka wala ase de. Salad khabo aji toh. Chalo, aro dikhai thakibo de. Apni khan rukhi na sai thakibo de. Aji evening laga chui ase de. Nijor rear kura laga ase de. Ami khan ena rear kuribo. Sabji nathaka de khabo. Eneka ase de. Aru bi rakhi kena ase de. Pali kena ase aru bi. Aru khuta bi ase moikhan laga. Tai bi aji toh moja para khabo. Kili khuta khan bi. Chalo. Etu bana khan de dikhabo de. Hoi jaise de, homegrown organic beans, fish meat. Salad bi hoi jaise de. Ase de ingredients khan he, ki ki ase masala khan he. Aru etu ginger garlic, murgi mangso toh eman olaise de. Etia piyaz dhalibo. Hoi, hoise? Chicken in the making. Moi bhabise marinate kurina rakhina na. Oh, marinate toh kurise kono hoi apni? Tahan de chicken chilli type para fry kurina. Chalo. Piyaz dhali ase de, etia. Piyaz la zoom toh kya baat hai. Oil bishi horise na. Komti anise etu toh. Oh. Aru ki dalibo? Ginger aru garlic paste halibo. Olop etu piche te masala khan halibo. Garlic aru ginger paste hali di ase. Etu ki ase? Elachi. Elachi. Etu clove. Clove aru cinnamon ase naki? Cinnamon na? Etu ki ase? Oh, haldi. Acha. Acha. Olop fry kuribo. Thik hai. Chicken masala thakisile nai toh. Etu ki la masala ase na? Masala na. Olop ena brownish hobo dibo. Flame toh komti kurise. Masala la gun toh na. Solid. Star anise khan tu Etu khan sob dala para bishi gonda, bhal gonda ase. Etu jeera powder na? Jeera powder pahorise ba. Etu la masala ase. Etia mangso dhalai ase. Mangso dhalai ase. Manu nishina toh pakka nohoi. Ei bacha khan. Try kuri sabo lage, try. Bacha khan bi chicken fry ena banai na khilale tahan masala. Hoi. Khushi pai. Hodai toh Naga style bi achi ase na. Ketiaba toh eni Naga fry. Eni alag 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 banai na kha toh bi bhal ase. Etu murgi bi tel ase toh. Bishi tel ase. Ami kata toh bishi mihi kuri dise na. Nai. Wow, stir fry na? Wow. Wow. Moi la favorite toh wings toh ase. Nohole apni khan chutu para kati dise toh. Moi toh ekta para bi kafi ase toh. Taila wings aro gizzard thakile na. Aji toh sob, aji toh moikhan toh hodai chicken banaile toh, ketiaba chicken banaile toh dangor duijon khabo, aro next la chicken banaile toh chutu duita, etu piche te second, third kurina ahe. Toh aji toh sobse maiki bitor te fourth para khabo. Eneka bhag, ekta ekta bhag. Powder dhali ase dei. Chili powder. Chili etu Naga la, local la ase, Lotha la na. Local. Eman halwa, olop jal ase toh. Chalo, chalo. Moikhan toh chicken banaile toh chutu para dangor suru. Aji kun asile? Aji nai, aji number 4. Number 4. 4 pabo hoi. Chutu la khan toh one, two, three paise, etia four. Second round la na? Na, na, ei dangor la jabo. Mitha hobo de. Bhuk te lagi ase de. Thik hai. Mitha para khabo aji bi. Mitha para khabo. Aji toh mitha para banai na. Ami khan la ekdom lal mocha dikhi ase. Ami khan la 3 din fasting bi, hodai new month laga ami khan loi. Toh 3 din loi. First day te toh 12 baji tak eki nakhai na noodles, puri, eneka khai. Second time te, second day toh ami khan bacha khan bi school jai ja para 2 hours he loi, 4 to 5. 4 to 6, 4 to 6. Sometimes toh 4 to 5, bacha khan study kuribole olai jai na. Ena aji toh moikhan 6 te khatam hoise. Ena prayer hour time chala khatam hoise. Toh aji laga etu ase de, moikhan laga. Moi etia khori bhat dise. Etia dise moi. Eman dangor, eni nearly 60, 70 plus hobo naki. Pure local bhat sat enaka pakai kena di de ami. Oh, murgi kata laga toh, bed nari khan toh, sob khori ke. Aro chitu ekta anise. Etu bi with pra aro bhat khila ase, etu bi maiki ase. Aro etu toh mota ase de. Chuli bi ekdum nai. Shining hoi nai. Aro moi has khan bi dikhai dibo de etia. Ase ephale jabo. Uta te bi jabo. Moi la maiki toh. Ki tolai ase? Pati sati tolai ase? Enaka moikhan yate ki ki tola toh dadi ba ahi kena tola toh etia ahi ke. Etu khan ase de, packing duck ke. Choita ase. Khabole time punjise aro toh. Sabji nathaka time te aro etu khabo. Etu ke packing duck loi kena anise aro pani ghas olop bisari ase. Paile ani kena thali dibo. Ami khan toh nachari hini enaka kuri kena nai. Khali bhat di thake. Bhat pakabo aro huchur te bhat dibo. Din te chawal dibo. Aro sham te bhat dibo. Aro rati te ghumabo time te chawal olop khilabo. Enaka ase. Hey, mochor ase? Bhal para dhulaibi de. Aiya. Matlab moi kowa toh mon di kena dhulaibi de kowa. Thik ase. Hey. Good night, gol jolai dibo to. To mon di kena dhulaibi de. Chalo, chalo, chalo. Mon di kena birai ase. Yate olop garden kurisile hoile bi sabi na. Mokai khan eman bhal ola nai this time toh. Cucumber aro etu piche te etu khan beans khan toh eman bhal ola ase. Utu pata bi bhal ola ase. Mircha bishi rupaisile. Etu khan sabi na. Sob yellow yellow hoi jaise. Mircha khan bishi rupaisile this time toh. Hey, sabi na. Etu khan pura mircha ase de. Mircha ghas. Pani khan kiba kibi hobo pare. Sob jaga kheti te bi eman bhal nai. Hey, etu khan ase de, etu khan pura mircha ghas rupaisile. This time toh kheti te bi bishi biya, pani kiba hoi jabo pra. Etu khan toh mircha khan toh organic khan toh olai ase, etu khan de. Eman bhal bhal hwa nai this time toh. Toh mircha khan. Kuchu khan bi rupaisile. Murgi pra etu pani nopora te murgi pra sob phelai di kena eman bhal ola nai. Etu Konyak bosti pra ani, bichon ani dia aro ukha laga eneka ase de. Che.